Shaka sabe umuvyeyi wacu aze kunyemerera, ninarangiza cankwe aze kunyemerera abahungu biwe banyemerere nze kumuramutsa gusa, nako kazoba gahagije. Sino kwishinga apôtre Mpayaga, reka nigwaneko nigereko ni ukwigwanako, unyemereze kukuramutsa gusa nigire ako gusa. Zomara iminsi madame yanyoza hose ndahakoreko ako gusa. Nyakubahwa mukorere Imana ize kubaramutsa. Haleluya, haleluya, haleluya! Abari hariya, haleluya, haleluya! Kuva kuwa mbere tujya ijambo ry'Imana, cyo gituma ako karirimbo nakompojeza murajya. Kuwa kabiri tujya amajambo y'Imana. Undirimbira gusa uvuga ati izamurajya, mumva kagoye izamurajya mu vyose, nawe ntumbera kuri aba bene wacu izamurajya twagiye izamurajya iyi iraryoshe. Mwese mwese koma amashi, mwese mwese. Izindi njya wojya ugatsindagira, ariko ubugari bene da iyo buriye ukabuhaga bufata. Curaba imyaka 40, umwaka umwe ubugari, imyaka 10 ubugari, 20 ubugari, 30 ubugari, 35 ubu yebaba we. Bibiri iravuga ngo baravuga ati rero turaramyewe n'iyi Mana. Amen. Tumarire ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Yohana. Sinorangiza ndavuze na Yesu nawe, igice ca 5 ku murongo w'7, duce tuzinga Bibiliya. Yohana igice ca 5 ku murongo wa 17, uwo murongo umwe gusa. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana, igice cya 5, umurongo wa 17, avuga ngo: Yesu arababwira ati: Data arakora kugeza n'ubu, nanje ndakora. Amen. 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 Muvyagire ubwira mugenzi we, mubwira ati humura, Yesu ari mu kazi. Nimuvyagire mu vyubahiro vyanyu, ari mu kazi. Mu gihugu tugiye kwinjiramwo, Yesu ari mu kazi. Ndashimiye Imana maye guhagarara ngaha. Ndashimiye na nyakubahwa mukuru w'igihugu wacu n'umuryango wiwe wanyumviriye ko nkaba mpagaze ngaha. Imana ibongera umugisha. Bibiliya iravuga ati musabe muzohabwa. Shaka sabe umuvyeyi wacu aze kunyemerera, ninarangiza cankwe aze kunyemerera abahungu biwe banyemerere nze kumuramutsa gusa, nako kazoba gahagije. Sino kwishinga apôtre Mpayaga, reka nigwaneko nigereko ni ukwigwanako, unyemereze kukuramutsa gusa nigire ako gusa. Zomara iminsi madame yanyoza hose ndahakoreko ako gusa. Nyakubahwa mukorere Imana ize kubaramutsa. Haleluya, haleluya, haleluya! Abari hariya, haleluya, haleluya! Kuva kuwa mbere tujya ijambo ry'Imana, cyo gituma ako karirimbo nakompojeza murajya. Kuwa kabiri tujya amajambo y'Imana. Ingambo zose nibaza umuntu wese yaramaze kwakira. Reka muri minota yanjye tukaririmbe. Ndashaka wuguruke uririmbe ukoma amashi, kubera kwifata ubuseriye cyane urashobora kugwara. Bavuga iyo umuntu yifashe ubusere cyane ari imitsi ziba. Rero ugerageze wuguruke, undirimbire gusa, uvuga ati "Izamurajya", mumva kagoye "Izamurajya". Mu byose nawe ntumbera kuri aba bene wacu, bene wacu. "Izamurajya", twagiye "Izamurajya". Iyi ngiyi iraryoshe. Mwese mwese koma amashi, mwese mwese koma amashi, ririmba, sohora ijwi. Matayo, Zaburi, Vyahishuriwe, Imigani, jya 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 jya. Umugabo ayiriye nakubita umugore, umugore ayiriye yubaha umugabo, umukobwa ayiriye aratekereza, umutama ayiriye nasaza. Nico gituma umuvyeyi wacu umenga n'umujene kubera iyi ndya. Jya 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 jya, bon appétit, zamurajya. Haleluya, haleluya. Intego ni ya yindi nyene. Uyu Mose muramuzi. Bibiliya iravuga ngo Abisirayeli bamanutse muri Egiputa ari 70, basangayo Yosefu, baragwira baba benshi. Mwami Farawo arikanga, aravuga ati "Aba bantu bazava bagwira, kuri ivyo umwana avuka yicwe." Bibiliya iravuga ngo benshi barapfuye, ariko uyu Mose Imana imufise ku mugambi, iramuzigama nk'uko nawe we yakuzigamye muri uyu mwaka. Igufise ku mugambi, igufise ku mugambi, igufise ku mugambi. Nico gituma yatuzigamye. Bibiliya iravuga ngo mama wiwe agerageza kumunyegeza, ngo amushira ngo mu kantu kamwe, ngo amushira ngo ku ruzi. Bibiliya iravuga ngo umukobwa wa Farawo, ngo w'umwami, ngo yumva iyashu, yumva iyashu, aravuga ati "Genda, agomba koga." Baramubwira ati "Genda woge." Aravuga ati "Kandi jewe sinshaka koga muri piscine, shaka koga ku ndahangwa." Kandi Mose niho yarari. Muri iyi minsi hagira ibintu Imana iteze icuya kugira utabagwe mu izina rya Yesu. Uyu mwaka twinjiramo hagira ibintu Imana iteze icuya, ya dosiye yawe igenda imbere mu izina rya Yesu. Muri iyi minsi Imana agira ikintu uteze icuya, uronke bonane mu izina rya Yesu. Umukobwa wa Farawo yumva iyashu, yanga koga muri piscine, aja kudahangwa, kandi Mose niho yarari. Haleluya, haleluya. Bibiliya iravuga ngo agiyeyo asanga akabebe kariko kararira. Uyo ni Mose, ngo acarakura. Bibiliya iravuga ngo bavayo ari benshi, ari miliyoni 3, ngo baragenda, ngo bashika ahantu, ngo Imana nyakubahwa ibagaburira manu. Manu barayirya imyaka 40 yonyene gusa, imyaka 40. Nasomye Bibiliya mu ijoro, manu yari imeze nk'ubugari. Ubugari n'izindi ndya si cyo kimwe. Izindi ndya wojya ugatsindagira, ariko ubugari, bene da, iyo uburiye ukabuhaga bufata aha. Curaba imyaka 40, umwaka umwe ubugari, imyaka 10 ubugari, 20 ubugari, 30 ubugari, 35 ubu yebaba we. Bibiliya iravuga ngo baravuga ati "Rero turarambiwe n'iyi Mana." Babwira Mose: "Mose, bwira Imana yawe, turambiwe na manu, tugamba yuko iduhindurira." Muri uyu mwaka. Mwaka tugiye kwinjiramo, iyi Kanani yacu, ni vyiza kuri intego yacu. Imana igiye kuguhindurira mu izina rya Yesu. Muhira iguhindurire, ku kazi iguhindurire, mu mpuzu iguhindurire, abari hariya ibahindurire mu izina rya Yesu. Dufise Imana ihindurira umuntu, ngo irabahindurira, ibaha akanyama. Hashika rero Mose yariko arabasezera. Aya ni amajambo yo gusezera. Yariko arabasezera, abona kiriya gihugu, aravuga ati: "Uhoraho Imana yanyu azobageza mu kiriya gihugu. Ni igihugu ciza kirimo amazi, kirimo imigezi, ngo harimwo ngo n'ubuki, ngo n'ingano, ngo Uhoraho Imana yanyu azobagezamo kandi muzobironka." Twasomye Bibiliya, Yesu akubita itangazo ngo: "Data arakora kugeza n'ubu, nanje ndakora." Ibyo byiza rero tugomba kubicakira mu mwaka mushasha tugiye kwinjiramo. Bisaba gukora, bisaba gukora, kubera tumvise ngo Data arakora kugeza n'ubu, na Yesu arakora. Nimuvuga ati amina. Yesu ari ku kazi, Yesu ari ku kazi, Yesu ari ku kazi. Uravye aya mezi yose, guhera mu kwa mbere gushika mu kwa 12, ni Yesu ari ku kazi. Uravye ingene wagiye, urumva, ibaze kumara amezi 12 ugenda n'imodoka, bagutwara n'imodoka, shoferi ntabwo ari intandara. Mbwirira mugezi we ati: "Yesu ari ku kazi." Uza atwaye intandara, ariko arayitwara ni pu. None umwaka uraheze, ci mu kwa kabiri, ci mu kwa kane, ci n'uyu munsi ci. Yesu ari ku kazi. Nimuvuga ati amen. Data arakora kugeza n'ubu, na Yesu arakora, ari ku kazi. Nimuvuga ati amina. Ari ku kazi, araharira ibyaha, ari ku kazi, arabohora. Oya, Bibiliya iravuga ingene Yesu ari ku kazi. Umunsi umwe ngo abigishwa ngo ijoro ryose barara batarose, ngo batarose na rumwe, ngo baroba hariya babura, ngo baterera hariya babura, ngo ijoro ryose bararoba barabura. Ngo Umwami Yesu amaze kuzuka, ngo yazukanye inzigo, ntiyazukanye imbabazi. Ngo ntiyazukanye inzigo, yazukanye imbabazi. Ibaze, Petero yari yamwihakanye, abandi bari barasubiye inyuma, bataye ibikorwa by'Imana, bagiye kuroba, ngo batereramwo kubera bahevye Imana, ngo imboga zose zikabaraba ati: "Muje kuroba abandi, nitwinjirayo mwataye Imana." Baterera inoze ati: "Nitwinjiramwo, twarumvise ko muzoroba abantu, nimugende." Muri uyu mwaka tugiye kwinjiramo, duterere mu kuryo mu izina rya Yesu. Ngo Umwami Yesu amaze kuzuka, ngo yari ku kazi, haravuga ati: "Bana banje, hari ico mwarose? Terera mu kuryo muraronka." Bibiliya iravuga gutya ati ngo baterera mu kuryo. Nimurindire gatoya ndababwira ingene vyagenze gatoya. Ngo batereye mu kuryo, ngo batereye mu kuryo, ngo imboga zose ahantu zari ziri, ngo ziravuga ati: "Yesu ari mu kazi." Ngo zose no mu rusenga ba, ngo bakweze biranka, biranka. Babwira bagenzi babo ati: "Nimudutabare." Ngo baca barabatabara, zimwe bazishira ku musozi, izindi baja kugurisha. Aho niho havuye rya jambo rivuga ati: "He zandagara, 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 zandagara." Yesu ari ku kazi. Nimuvuga ati amina. Yesu yavuze ubutumwa, agenda ataburangije, n'aba Pawulo bagenda bataburangije, najye sizo burangize, ndarangije. Amen. Then.